Hkawp tingnyang up hte tengman ai tara agyi ni, dai ni du sa ai nu wa hpu sha ni yawng hpe, ngai shayi sha lahtaw dat Senglung kaw nna hkungga jaw nngai law. Ya ngai shakrai na ja chyum ga gaw, Ga Shagawp laika daw kaba 15, daw kaji 1 kaw na 10 du hkra re. Tsi mani hte htan ai ga gaw myit kahtet ai hpe shakawp ya nga ai, kajat kajau re ai ga chyawm gaw, bawk hkundawng ai hpe sharawt ya nga ai. Hpaji rawng ai ni a shinglet gaw, chye chyang ai hpe sumni chye ai, angawk ai wa a n-gup chyawm gaw, ngawk ai hkrai ru jaw nga ai. Yehowa a myit gaw shara shagu hkan e mada nga nna, kaja ai hte n kaja ai hpe ginhka yu nga ai. Ngwi ai shinglet gaw asak hpun rai nga ai, hkalau ai shinglet chyawm gaw gawng run ai lam rai nga ai. Myit n su ai wa gaw kawa a sharin achyin ai hpe n kaw n law di nga ai. Shadum jahprang ai madat ai wa chyawm gaw nyan rawng nga ai. Dinghpring ai wa a nta hta arung arai law nga ai. Tara nlang ai wa a amyat chyawm gaw yubak hkrai rai nga ai. Hpaji rawng ai ni a n-gup gaw chye chyang ai gat hkai nga ai. Angawk ai ni a myit chyawm gaw dai zawn n rai, tara nlang ai ni a shagu hkungga hpe Yehowa matsat nga ai. Myit malang ai ni a ahkying hpyi ga hta shi awng sharawng nga ai. Tara nlang ai wa a lam hpe Yehowa matsat nga ai. Dinghpring ai lam shut ai wa hpe chyawm gaw, shi tsawra nga ai. Lam yit ai wa gaw, ari kaba hkrum na ra ai. Shadum jahprang ai n dawng n yawt ai wa gaw, lu na ra ai. Yawng hpe grai chyeju.